Maray na aga po sa gabos. May prosesyon po kita. So mga babayi po, yaon digdi parte. So lalaki po, yaon digdi sa may rotonda. Masabatan po. Digdi po kita mapoon sa mga babayi sa may motor trade ba ya ito. Sa may kanto po. So kung gusto po magsabay, pwede po magduman sa babayi, sa mga lalaki po sa may rotonda. Salamat po. Check. Diyos maray na aga po giraray sa indo mga tugang. Maluhod po ang gabos para sa pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan as sinautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban. Uli ka ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ning mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo.
Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ayo po. Idulot po niya to sa banal na Santa Misang ini ang mga sponsors kan mga kan sa tong misa sa ngunyan. John Mendez and family, Leticia Lu, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relosio and family, Cheryl Piña, Rene and Royce, Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving offered by the following: Merly Barasona, Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Cedric Chan, Queenie Esquivel, Princess Barnuevo, Yanzon family, Ryan Recuenco. Siringman offered kang Bustamante family, Joanne, and Lustan family. For the gift of life of Royce Marcha, offered by Rene and Royce, Pabisricio family, Ulager family, Leo and Cynthia Ramos and family. For the special intentions, for good spirits, physical health, and safety of our family, offered by Rosie B. Asopardo and Cantara family. Another thanksgiving for health and safety and guidance offered by Nebres family. Thanksgiving offered by Sam Nunez and family. Andrea May Dahak and family. Merafuentes family. Thanksgiving by Anonymous. Thanksgiving by Dali and Michael Lozano. Thanksgiving for the gift of life and birthday blessing of Jaime, offered by Francis Padero from Chane. Special intention offered by Jefferson Ryan Lee. For the eternal repose of the following souls. For all souls offered by dulot na Tita Imperial. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo and Cantara family. Juan and Gloria. Pilar, Selvia, Antonio, Ruben. Hihino and Andrew Juaneto. Miriam and Roland Bendon. Dulot kan Asopardo and Cantara family. For the death anniversary of Julian, dulot ni Anita Teng and family. For the soul of Anthony, dulot ni Maria Teresa Cabotaje. Soul of Shirley, dulot ni Asopardo Cantara and family. Soul of Delis Jeffrey, dulot ni Julius Indunela. Soul of Delia Dionisio, dulot kan Oval family. Soul of Sabas,
dulot kan Loriaga family. Angelo, dulot ni Camille Alamo. Leonor, Alicia, dulot kan Merafuentes family. Ervi, dulot ni Dali and Michael Lozano.
Pangulo po, Digday. Okay na po yan, kuya. Di ba? Regina. Tindog po ang gabos. Regina. Shelly Letare. Quia quem meruitsi, meruitsi, portare. Resurrexit, sicut dixit. Ora pro nobis. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Parakpakan po niya sa tuyang kagurang nana na buhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Si Kristo na buhay na liwat. Aleluya, aleluya, aleluya.
Good morning. Morning, Father. Happy Easter. Happy Easter po. Si Kristo na buhay na liwat. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Parpakan niya to sa tuyang kagurangnan. Pinupunan niya to sa tuyang selebrasyon sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, an kagurangnan mapas sa Indo. Sin sa imong espiritu. Sarong dakulang selebrasyon an sa tuyang pinagsaselebrar ngo niyan. Halangkaw pa sa selebrasyon kan Pasko. Halangkaw pa sa gabos na mga kafiestahan sa simbahan. An pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. An daugon niya, an kagadanan, asin pagdios para sa to. Tanganing kita makahiling kan liwanag, asin magkaigwa nin bagong buhay. Ngunyan mga tugang tanganing kita po gabos na uyarig di magkanigong magselebrar kay ning mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Diyos, Cordero ka Diyos,
kan kinaban, maheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, akohan sa mo, papi maherak. Ika na nagtunaw sa to, ka namang maheraki kami. Ikasanan manan, ikasanan kagurangan, ikasanan burok kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan. Kamurawayan sa kaitasan. Mamibi kita. O Diyos, nangunya na aldaw, huli kan bugtong mong aki sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo, namimibi kami, na kaming naguutob kan mga solemnidad kan pagkabuhay liwatin kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago, nagibo kan sa imong Espiritu. Huli, kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An babasahon, nagpapahayag kan pagrukyaw kan suanoy na simbahan, kan marahay na bareta nin pagkabuhay liwat ni Jesus. Imateon niya to an inot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan nguso, nagsabi, sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Hudiya, puon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazareth, kung paano siya linahidan kang Diyos, kan Espiritu Santo asin kapangyarihan, naglibot siya, karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog-daog kan diablo. Huli ta ang Diyos, kaiba niya, mga saksi kami kan gabos na ginibo niya, saruna kan mga Hudiyo asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kang Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling, bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kang enot pa pinili kan Diyos. Kami na nakikikakan asin nakiinom sa iya, pakatapos mabuhay siya liwat hali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi na iyo ini ang itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya, ang gabos na propeta nagsasaksi na makakamtan kang gabos na nagtutubod sa iya ang kapatawadanin kasalan, huli kan sa iyang ngaran. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
An pakihira sa kabuhay liwat kan kagurangnan. Iyuman an pagrayo sa anuman na kinabanon, asin pag-ako kan anuman na langit nun. Imateon niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binangon kamo kay ba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas, kung sain si Kristo yaon, nakatukaw sa tuo kan Diyos. Katadungan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Takamo nagadan, asin ang sa indong buhay nakatago, kaiba si Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyo ang sa indong buhay. Dangan kamuman kaiba niyang magpahiling sa kamurawayan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan simana, agang amay, madiklum pa, si Maria Magdalena nagpalulubngan, asinahiling na ang gapo, hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya, asinagpasiring ki Simon Pedro sa kapasiring sa saruman na disipulo. Itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuan indaan kagurangnan sa lulubngan. Asinda imiaram kung sa siya ibinugtak. Nagluwa si Pedro, asinan sa Roman na disipulo, asinagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang duwa, alagad itong sa Roman na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro, na enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nahiling niya, nakalatag ang mga lino, alagad da siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, asinatanaw na ang mga lino nakalatag. Asinan panyo na nasa ibabaw kan payo, day nakalaag kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan naglaog ang saruman na disipulo, an enot na nag-abot sa lulubngan, naghiling asin nagtubod. Tadai paninda, nasasabutan ng kasuratan, nakaipuhan mabuhay sa liwat, hali sa mga gadan. Mga tugang kong namumutan, an marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matuka. Good morning! Happy Easter! Yan. O, igirita daw sa tuyang kataid na Happy Easter. Sarabay po niya itong unya na sabihon, si Kristo na buhay na liwat. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh, nabuhay na baga si Kristo para sa tuya. Gari ka muna sa Biyernes Santo pa. Oh. Oh. Kasubagong nagkakantakan kamurawayan sa Diyos, may nahiling akong saro. Kamurawayan sa Diyos, sakay. Yako, nasa Biyernes Santo pa. O ngunyan, nabuhay na liwatan sa tuyang kagurangnan para sa tuya, magayon na hapot. Kasabay man daw niya, kita man,
na buhay na liwat. O baka totoo man ang God na hanggang unyan, yaon pa kita sa Biyernes Santo kan sa tuyang buhay. So magayuno na ngunyan na Easter Sunday, ekspresar asin ipahayag po niya to an sa tuyang apresasyon asin pasalamat sa tuyang kagurangnan na nabuhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Parakpakan po niya to an sa tuyang kagurangan. Yan, angay nangon yan sigurong sabihon ta sa lambang saro ining mga tataramo na ini. Sige daw po, sabihon ta ini sa kataid ta, dahil ta si Kristo nabuhay na liwat, ang luha mo ay di naging muta, kundi naging tuwa. Sige daw po, sabihon ta sa kataid ta, ang luha mo ay di naging muta, kundi naging tuwa. Yan. Dahil nasayang sugabos na mga pagpenitensya, gabos na pagsakripisyo na ginibuta dahil ta sa likod kay ni gabos ng gana an sa tuyang kagurangnan laban sa karatan, asin laban sa kasalan. Asin dahil kay ni naitao niya po sa tuya ang bagong buhay. Kaya dahil ta si Kristo nabuhay na liwat, saro pang realidad na dapat niya tong akoon, kita an sa tuyang buhay bako na pong wakasan. Kundi, naging itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Pagkatapos kan buhay digdi sa kinaban, may naghahalat na buhay para sa lambang saro sa tuya. Ipinapagirumduman sa tuya kan selebrasyon na ini mga tugang, na kita anuman na pagsakit, anuman na pagtios, inigabos, siring kan ginibo kan sa tuyang kagurangnan, day dapat maging hadlang, kundi ini dapat gamiton niya to tanganing maging hagdan, tanganing maabutaman ang buhay na daing kasagkoran. Amen? Yan. Kan high school ako sa seminaryo, igwa kay itong mga nakalaag sa wall kan sa muyang classroom na mga kasabihan. And as I grew up, naging guiding principles ko po itong mga kasabihan na ito. Ang saro kayan iyo po ini, sarabay daw niya itong basahon, it is only after pain that you can truly appreciate the beauty and greatness of our King. Totoo man ang gadbaga, pagkatapos na mamatayan mo ang kulong, mga pagbalo sa buhay, mas na-appreciate mo ang estado na igwa kang unyan. Kung dai ka siguro nagsakripisyo, kan sa imong pag-adal, dai mo maaabot sa imong buhay, anuman na pinapangarap mo para sa imong buhay. Ang sunod pa kayan, iyo pa ini, you can only appreciate, tapos, tururog na. Sige na po. Sarabay kitang basahon ini. You can only appreciate the sweetness of life's sweets after you have tasted the bitterness of life's bitters. Maapresyar mo sa naang kagayunan, asin hamis kan buhay, pagkatapos mong matanaan ang kapaitan kay ni. Tapano mo mananggad masasabi na ang sarong bagay mahamis kung dai mo natanaan sumapait o maaskad. Pagkatapos na mag-agi kita nin kaaskadan, kapaitan sa buhay, sa katalang maapresyar ang sinasabi niya tong kahamisan kani. One last thing. Sige daw po, basahon daw po niya to giraray. Minsan, may mga minamaot kita sa buhay ta, na daiman siguro nauutob. Siguro daiman tinatao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Tabaka bako man iniangay para sa tuya. But later on, we realize, although sinarado niya itong pintuan para sa to, pero may bagong, asin mas marhay na oportunidad na itinatao po siya sa satuyang buhay. Ini po gabos namumutan kong mga tugang, gusto kong sabihon sa Indo, prinubaran po inikan sa tuyang kagurangnan.
na tama. Sa paagi kan sa iyang pagkabuhay liwat, ngunya na aldaw. After pains and sufferings, pakatapos kan kulog, siguro kan hampak, kan kuronang tunok, pakatapos kan gabat, mamatian niya ang gabat, kan krus, kan ini sa iyang pinapaasan, pasiring sa Kalbaryo. Pakatapos na pagmigaran ni Pedro, asin pasaluhiban ni Judas, siring man bayaan kan sa iyang mga disipulos. Ngunyan, si Kristo nabuhay na liwat. Asin siya nang gana laban sa kagadanan, asin kasalan. Christ is risen, and He was victorious over sin and death. Ang good news is, ang kapangganahan kan sa tuyang kagurangnan, naging kapangganahan man kan lambang saro sa tuya. Christ's victory and sa iyang resurrection is also our victory. Asin ining pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, iyo po na nagtaonin bagong kahulugan sa buhay niya to, asin sa satuyang pagtubod bilang Kristiyano. Takong natapos ang istorya kan pasyon, kan satuyang kagurangnan sa kagadanan, mayo pong saysay ang satuyang pagtubod, asin buhay bilang mga Kristiyano. Alaga dahil ta si Kristo na buhay liwat sa mga gadan, ang satuyang buhay bilang mga Kristiyano, nagkaigwa nin bagong kahulugan, asin nagkaigwa nin saysay. Kaya nga ni sabi ko po kasubag ko, ining Easter is the highest feast of the church. Ini ang pinakahalangkaw na kafiestahan sa simbahan. It is higher than the fiestas, wherein we eat litson. Higher than Christmas, wherein we put up Christmas lights and sing Christmas carols. Ang gabos na kafiestahan mga tugang pasiring sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. All feasts lead to Easter. It is the feast of all feasts. It is the day when we are raised with Christ and when He becomes our very lives. Sabi nga ni Kasubanggi sa kanta sa laog kan misa, this is the day that the Lord has made. Amen? O, ngunyan, ano ang pag-agyat kay ni sa tuya? O, sige tang greet sa lambang saro, Happy Easter. May nadangog ako, Happy Sister daa. O, Happy Easter. Ano ang challenge kang Easter sa lambang saro sa tuya? Na ining pagkabuhay liwat kan sa tuya pong kagurangnan mahiling, asin masilag sa satuyang buhay. Throughout the year, it should have a palpable and tangible application in our lives. Sabi kan sarong nabasa ko sa sarong libro, the real mark of the Holy Week is the change it makes in our lives after Easter. Ang tunay na tanda, tundag, kan selebrasyon kan Semana Santa, iyo ko na no ang pagbabago na nagkaigwa kita sa satuyang buhay, pagkatapos na si Kristo mabuhay liwat para sa lambang saro sa tuya. Ripasuhon ta daw mga tugang sa mga nakaaging aldaw, kan Domingo de Ramos, kadaklan sa tuya, nagwagayway, kan langkoy, nagkukurahaw, Husana! O, nagimata si Lola, sa aki ni David. Diba? Nagkukurahaw kita, pero habang naglilihis ang aldaw, Martes Santo, Miyerkules Santo, luway-luway nagbabaguan sa tuyang kinurahaw hanggang uminabot na Viernes Santo. Suhusana sa aki ni David, naging sarong kurahaw na nagsasabi, ipako siya sa krus. Dahil pananggan nagigimata si Lola. Dahil kan sa tuyang mga aktwasyon, naginibok ang mga nakaaging aldaw na imbes magpenitensya,
Imbes magsakripisyo, mas pinili ita na magkararigo sa beach. Mas pinili itang magpasiram-siram, magkaon nin mga masiram dahil ta may reunion. Oh. Mas pinili niya to na, totoo, nagbisita iglesia. Pero nagkapiranganing simbahan ng dinumanan, day man lamang nakapagpamibi sa atubang kan Blessed Sacrament, kundi paglaog sa simbahan. Hindi kitang ginibo, kundi mag-selfie. Tanganing igwa kitang paglaag sa Facebook, as in my story. Or gibuhon na reels. Sa mga picture na sa tuyang kinua. Sa paghiling ta daw, sa siring na paagi, napaugma niya to sa tuyang kagurangnan. O bien, may mga ataman nga ni kitang pasos, pero dahil pa nga ni nagpupuon sa prosesyon, nag-iiriwal na kita kung sisay mainot, sisay mahudyan. Sa ibang parokya, may mga pasos, nag-iriwal dahil kang arrangement. Nainot na nabuhay liwat si Kristo bago siya naglaog sa Jerusalem. Magkayunon baga pong sa tuya ining balikan, asin pag-atid-atidan, mga tugang. Tan hinahagad sa tuya kan selebrasyon, kaining Easter Sunday, na itugabos na ginibo niya to, mahiling, masilag, makaduta sa satuyang mga puso. We should become an Easter people with an Easter mission. Asin ang mission ta, na iyo isabuhay, ining pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Kaya namumutan ko mga tugang, iyon na nagado niya tong balaog sa satuyang kagurangnan. Nalugod pa man, padagos an satuyang maging ispuwerso, tanganing makisumaro sa pagsakit, sa pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan, tanganing totoo man ang God, makisumaro kita sa iyang resurreksyon asin kapangganahan. Amen? Happy Easter po sa lambang saro sa Ido. Sabihon taman sa satuyang kataid, Happy Easter. Ganyan, matindog kita gabos sa pagbago, kan mga panuga, kan kita binunyagan, urog na namumutan kong mga dugang, huli kan Misteryo Pascual, linubong kita kay iba ni Kristo. Tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bago hunta ang mga panuga sa banal na bunyag. Nakaito sa tong sinikwal si Satanas asinan sa iyang mga gibo, asinanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya sa masunod pong hapot sa pagsikwal, masimbag kita, opo, isinisikwal niya mo. Opo, isinisikwal. Isinisikwal nindo si Satanas. Opo, isinisikwal niya mo. Asinangabos niyang mga gibo. Opo, isinisikwal niya mo. So, desidido daw po magsikwal. Bako, so, opo, sinisikwal niya mo. So, may diit man na conviction. Iyo po. Asin, an sa iyang mga padaya. Opo, isinisikwal niya mo. Ngunyan, ipahayag tanaan sa tuyang pagtubod. Sa mga masunod na hapot, masimbag po kita. Opo, nagtutubod ako. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo kay Jesu Kristo bugtong yang aki sa tong kagurangnan namon dag ki Virhen Maria, nagtios sagpod sa kagadanan, asin ilinubong, na nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa too kanama. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa poropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod ako. Asin ang Diyos na makakamhan Ama ni Jesu Kristo sa tong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay sa tubig asin na Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawaran sa mga kasalan, at amanon kita kan sa iyang grasya kay Jesu Kristo sa tong kagurangnan sagkon sa buhay
nadaing kasagkoran. Amen. Kung may mga dara po kamong kandila, pakisindihan. Ali po digdi sa Sirio Pascual, then pakidistribute po sa may mga kandila. Harain na su kandila nindo. Maawit kita din, angay na awit, mantang malibot po ako sa pagbendisyon. Pamibinin banwaan sa mamurawayon na aldaw na ini kan si Jesu Kristo nagbangon sa mga gadan, asin nagbalik sa to kan buhay nin grasya, mamibig kita sa Ama, asin maghagad kan sa tong mga pangangaipo. Sa kada petisyon, masabi po kita, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamigi. Pwede ta na po parungonan sa tuyang mga Tanganing ang simbahan kan Dios, mabago ki Kristong nabuhay liwat asin magdarakan bareta nin paglaom asin pagkamuot sa bilog na kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang sa tuyang komunidad, makamati kang kagayagayahan kan pagkabuhay liwat, sa kaugmahan na sa tong ihinihira sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagihelang asin mga nagihingagdan, magdanay sa bukas na nakakaumay na buhay ni Kristo, na may kapangyarihan na magranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagagadan pasana, asin ang gabos na mga gadan, magkamit kang katuninongan asing kaugmahan, sagkod pa man sa presensya ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Sabay tamanan sa tuyang mga personal na kagadan asin intensyones. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inanyugaan mga pamibi na idinudulot niya mo sa dalisay na buot. Pakusuga, an sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki, tanganing an kaugmahan kan Paskwa, magdanay sa mo, uliman sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen.
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdudulot kami nin mga sakripisyo, nahuli ka inian sa imong simbahan makangangalas, na namumundag liwat asin pinapakakan. Huli ki Kristo, nasabong kagurangnan, an kagurangnan mapas sa indo, Ang Espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayos sa aldaw na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban sa pagkagadan, rinumpag niya ang sa mong kagadanan sa pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit noon na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahing tapos na nagsasabi. Nasidaga kalokan sa imo kamurawayan. Usana, usana sa kaligtasan. Usana, usana sa kaligtasan. Malalaman pinarinig sa balang Usana sa kaligtasan, Usana, Usana sa kaligtasan, Usana, Usana sa kaligtasan. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabonin kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala, kanambon kan sa ibong Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi magako kabugabos, asin magkakan kay ni tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubod. Pagkabuhay mo Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Kasi nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoot kan Espiritu Santo. Girumduman kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Gawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Amen. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan,
itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin pa pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya mo niya naira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you and happy Easter. Cordero kan Diyos na nagpapala, kan mga kasalan kan ginaban. Miserere nobis, nobis Agnus Dei, quitones peccata mundi, nawi kami in katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa sayang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. O Diyos, hilingaan sa imong simbahan sa danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo paskwal, makaabot siya sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos sa diit na announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasibilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 42,668 pesos and 55 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa. Iyoan 42,668.55. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,688 pesos in 5 centavos. Para po ini sa Alay Kapwa Sunday, Asintada Sunday. Sa Abril 1, sagkod 3, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Siring man, available na po sa opisina ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Anonymous, 1,500 pesos. Tulong Anonymous, 1,000 pesos. Apat na Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Duang Anonymous, 300 pesos. Diyos mabalos po. Gusto ko man po na kuho ng oportunidad na ini tanganing ekspresar sa ngaran kan sa tuya pong parokyaan sa muyang pasalamat asin apresasyon sa lambang saro sa Indo na naging parte po kan sa tuyang selebrasyon kan Semana Santa magpoon kan Domingo de Ramos hasta ngunyan Domingo de Resurrection. Sa muya pong apresasyon, di ko man kamo masaro-saro sa mga manlaylay na ministries, choir, ngunyan yaon special ang presensya kay ni sa tuyang mga angheles. Asin siyempre ang sa indang mga magurang na nagpukaw sa inda, pinirit sindang magmata. Salamat po sa Indo, sa tuya pong manlain-lain na grupo kan choir, lalong-lalo na ngunyan si Vince, poon kasubanggi, itong pong nagsalmo. So ito si Vince. Yan. Salamat po sa imo asin ining sa tuyang mga mahiguso na choir members. Asin siyempre sa lectors and commentators, sa tuyang lay ministers, sa tuya pong mga acolytes, asin siyempre sa pamamayuman kan sa tuyang seminarista na nadistino po digdi si Seminarian John de Guzman. So, salamat po sa Indo. Parakpakan niya to Sinda. And Commission on Worship sa pamamayo ni Ate Arlene. Gabos ini. So, pagpakaray, paglinig, sumanlain-lain na ministries, kasuudma, nagpararilinig po digdi Sinda sa simbahan. Kaya, dahil nido pagwalatan kay basura, tama, kasupog man sa inda. Iyo tabi. So, salamat po sa Indo. Sa mga nagkarga, nagdekorar, resurrection, asin ki ina, salamat po sa Indo. Parakpakan man niya to Sinda. Yaon gari Sinda, yaon gari po Sinda sa luwas. So thank you very much. Kung may nalingawan mo po ako, nagkapira pang misa, ang gigibuhon ko ngunyan, di mapapasalamatan ko po kamo. Kaya, kada misa magsimba kamo, takong day ko kamo na mensyonar. Ang barangay Dinagaan, barangay Lapu-Lapu, na iyo po ang nag-sponsor kaining mga karuta. So, salamat po sa pamamayukan sa indang mga kapitana. So, thank you very much po.
Then, syempre sa PNP na pirang aldaw na yaon po sinda dyan. So mga naka-detail, naka-deploy po digdi. Thank you very much sa induma na presensya. As in, pinasalamatan po naman kasubanggi sina Mayor, ang PSO, ang ano pa ito? May tuminago kaya kang lista ko. O kaya, so, basta ang Diyos na nakakahiling kan gibo nindo sa hilom, iyo man lugodan magbalos sa indo sa hilom. Sa mga naging sponsors palan kan sa tuyang mga selebrasyon asin misa, thank you very much po sa indo. Igwa akong naisihan na aram nindo may pagkamarites man ako. Na pagluwas da po nindo, igwa ka mo dyan na maagihan na libreng arroz caldo o lugaw. Arroz caldo, courtesy of Ate Arlene. So, Commission on Worship. So, thank you very much po. So, maglugaw lamang bago po mag-uli. Mag-arroz caldo bago mag-uli. Salamat. Gusto na po ninyong matapos ang misa? Sige, tirindog na tabi ka mo. Sa mga mass collectors palaan, yan. Thank you very much po sa indo. Dakulon sindangon yan. Thank you po. Sa mga kaibahan ko digdi sa parish, thank you very much po. Lalong-lalo na ining, nagpahiling na siya, taday ko na mentionar, ining sa tuyang Sakristan Mayor. So, thank you very much po sa imo. Apisar kang arroz caldo, kamuta na inot, bako kamo mga paralamaw, magkakaiguan lambang saro sa indo nin Easter egg. Balo nindo sa indong pag-uli. So, day mag-iriwal takong mapasa. An kagurangnan mapa sa indo, idukuan payo asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, uli kan solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkoran huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kasgadanan. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagseselebrar kan mga kaugbahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya man sa nang pagtabang makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sa God pamahan. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter. Happy Easter po.
Salamat po.